Hello, good morning. I greet each and everyone. So, ila rɔ ji̱ lɔc tɛth kɛ gua̱a̱th mi cɛ cop. Cɛ lɛ ni bak kɛ yɛn diaal ca bak. Ila rɔ RIP, those who lost their life yesterday night, Nasir, Longchok. Malish, that is how life. Mɛn bɛŋ gu bɛ kä life short and brief. To my village people, kä Yumdiŋ and Wulaŋ. About kɛ kui̱ ja̱a̱n tin kɔn ti ca käp. Dɔ̱ŋ mi ram kui̱ jɛ tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti te wi̱c, like, more than 60 people. Ca nɛ bä ŋuan ca kɛ naŋ thi̱n pan. Ku thiec la ɣöö nɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti naŋ kɛ kä Jubɛ mɔ luɔcɛ kɛ jɔk ɔ. Ɣöö gɔaa ɣöö bi na tëk. Ɛŋu wa mi nakä na ɣɔ̱? Kä nɛy tin nakä mɔ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin ŋot tekä. Lia̱a̱ kɛl. Mi jɔɔc ɛ naŋ yɛn a ko̱r yɛn a lo̱c yɛn kɛ jɔk kä Jubɛ. Kä wa mi nakä ni kun nyɔk kä Nasir. Ŋu gaŋ yɛn ɔmɔ? Kä cia ŋu lat? Kuäär. With the, like, you are doing ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kui̱ la gaŋ ni ɣöö ɛ mɔ nɛy ti näk ba dhɔrä ba bɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ ba bɛ lɛl kä nɛy ti li̱w kä Nathɛrɛ cikɛ cie muɔrkun. Nɛy ti näk kä luŋ cukɛ cikɛ ji̱ cieŋ. Kä nɛy ti näk gua̱nh ti kɔ̱kiɛn ɔ. Ci jɛ liak kɛl ɔ. Gurɛ bia wi̱dun ca raŋ gɔaa. Ɔ lia̱a̱ thil lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ mi jɔɔc yɛ bia na kuut bia kä loc kä Jubɛ. Like go̱o̱r yɛn mal ca yɔt kä gar mi ca̱a̱r, kä gar mi ca̱a̱r mi liŋ ruacdɛ mɔ. Kä mi ca ruacdɛ liŋ nhiam mɔ. Kɔn kuäär mi puɔ̱nydɛ kuk lɛ gɛm. Mi wä jɛ order i̱ ɣöö no̱o̱ni na luny nɛ kä jɔk. Kä wa mi na̱k nɛ kɛ agreement ŋa̱diɛn nɔmɔ. Cuɔp kɛ yɛ bä ɣöö ba jiök i̱ cuarɛ kɛ näk ba ram ɛ luɛl kɛ yio̱w ti like 10,000 US dollar each. So nyuth jɛ ɣöö ciɛ mi gɔaa. That is a violent. Just kua mislead ni yɛ. Yio̱w kɛ kuak. Kuak bikɛ thuɔ̱k. Tëë ni tekɛ billionaire 2012. But now they are broke. Thil mi tekɛ ɛn tämɛ. Ɣöö yio̱w kɛ kuak bikɛ thuɔ̱k. But gar muɔr i̱ bi thuk. Cu raan ja cu gar muɔr. Like, that is a bad news. Dee ni wä liɛŋ jɛ kä yɛ, yɛn ni ti luɔth kɛ ni wän. Let me say, yɛn ciɛ läŋ ni ti ŋuan luɔth kɛ ni wän la liɛŋ kä yɛ. But mi dee at last, kä tɛmɛ lat kɛ wä 90 minute. Just, this is a finishing time. Mi jɛ kun mi ja ji̱ malä kɛ finishing time is very jiäkɛ. Ɛ message mi jiäk. Ɛŋu kui̱ lɛ kɔk kä ni ti li̱w kä Nathɛr kɛ nɛɛkun, ni ti li̱w kä luŋ cuk kɛ nɛɛkun. Kɛ la kä kan Wulaŋ bok. Kä mɛ pay bok i̱ yiëŋ kɛn dɔmɔ ci jɛn Wulaŋ kɛl ɔ. Ci kɛn ti kɛl ɔ bok mɔ. Kui̱ ŋɛ lɛ luɔc jɔk luɔc yɛn kä Jubɛ ko̱o̱t yɛn kɛ. Ɛ ba iliak yɛn ji̱ malä wal lo̱k yɛn ɔ bi ja̱ŋ bɛ rɛɛk. Walɛ wi̱c yɛn ɛ di. Wi̱c yɛn ɛ mi cia kɛ naŋ kä Jubɛ ba yɛ cu kɔn ji̱ malä ca rɔɔdun ɔ gɔaa. Ni ɛ wulɔɔk ɛmɛ ca no̱o̱ŋ kä Jubɛ cäŋ ɛmɛ bä na bɛ represent ni ci na luɔc jɔk. Ja kä thi̱ji̱n thiaŋ kɛ wäär ca yiɛn. Kä yɛn ni kɛ kui̱ mecni. Kä jɛn ni kɛ ji̱ mi tɛkɛ thi̱ji̱n ni rɔw tämɛ. Kuɛ la mal diɛn go̱o̱ri nɛ nyɔkɔ. So go̱o̱r ɔ bia wi̱dun bia ca raŋ gɔaa. Ciɛ ruac mi cuɔ̱ŋ nɔmɔ ni mi jɔɔcɛ gɔaa ɣöö ba yɛ mislead nhiam wanɛ kɛ siasa ba yɔr kä gar mi ca̱r. Cɛ pay yuar three times run wanɛ. Yuanɛ kä diɔ̱ɔ̱k mi ruac kɔnɛ. Yɔɔdɛ wa hami kä ri nhial bɛ wä ri nhial naŋ nɛy ti 40 people. Bɛ wä weŋ wulel. Ɛn matdä kɛ caap ti nɛ kä Wulaŋ kɛnɛ caap ti kä Rubuɔt payam Yumdiŋ. Ɛ run wanɛ ci ka agreement man piny ci kɛ lar wa wä thilɛ dee ni ti luɔ̱ny kɛ. Ja̱a̱ŋ diaal ci ben cak la naŋ te ci wä pan ci kɛ rɔ̱ŋ. Kä mi te in kɛ sen bä yɛn i̱ diaal tɔ̱ mi go̱o̱ri ni bia kɛ naŋ ja̱a̱ŋ ti jur kɛ kiɛn luɔ̱nyɛ kä wä ja̱a̱ŋ bar kɛ thilɛ kä doth ba lɔ naŋ kɛ jɔk. That is the system ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ kä gua̱a̱mɛ. Cu President Kiir cuɛ go̱o̱r gɔaa wä bɛ nɛɛkiɛn bɛ kɛ naŋ kɛ nhiam. Bi in sen a penal bi riɛk kulɔ jiäk nɛy tin thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Nɛy tin thilɛ mi ŋäc kɛnɛ policy lɛ rɔɔdɛ. So mi cia ku nhɔk bia kɛ naŋ. Kɛ mi wä yɛn päk ɣöö cia kuni kɛ bar kɛ thilɛ kɛ nhiam kɛ dual yɛn kɛ kuäär kɛ bia ɔda. Like, mɛr kɛ ni yɛ. Kä wä pa̱nykiɛn diaal yɛn a fɛn kɛ kuäär kɛ la politics ku jɛ nhɔk ni tëk nɛɛnikiɛn. Cɛ diɛɛr kɛ ni kɔ̱kiɛn tin bi duɔth kä ɣöö ikɛ ŋa̱a̱ni. Ɛŋu ɛ kɛ ca kɛ ci wä mi nak kɛ ŋu ca kɛ näk ɔ? Ɛ kɛ ŋu ca kɛ näk ɔ? Ɛ ɣöö ram mi ca käp ɛ kumɛ ca ja nak kɛ kä gat mi tɔt mi civilian lar kumɛ jɛ ca ja nak kɛ. Ŋu kula dääkdiɛn ɔ? Mi lar kɛ jɛ ɣöö ram mi ca käp ko̱o̱r ca näk. Ɛŋu wan ram mi te dueelɛ mi kui̱ny ŋu? Ba bok kɛ ja̱th ba bok kɛ ŋu? Ku ko̱r ku mal ɛŋu? Ɛŋu dee ŋu la dääk li̱th ɔ? Car wudun gɔaa. So mi go̱o̱r yɛn bi yɛn ɛ ji̱ malä ti gɔw go̱o̱r ɔ bia wi̱dun car ɔ gɔaa cuarɛ kɔn go̱o̱r ɔ bia na luɔc kä Jubɛ. Ɛ kä tekɛ yɛ kɛɛl kä ti kudun bia wä dhaw wä yɛ guic. Mi kɛ nɛy ti bi yɛ lɔ näk nyɔk bia kɛ cu näk nɛy tɔ nɛy ti 60,000 ɛ good record. Nɛy ti 60,000 nɛy ti 60 people. Mi yakɛ näk dhaw ɛ record gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋun ɛ kuli jiäk thi̱n ɔ ni ɛ kɛ näk in ŋa̱c bä yakɛ näk nɛy ti ŋuan. Moc yɛn kɛ jak wä kɛ kɛ ri̱c nhial ba ko̱o̱t. Ko talima cuarɛ guic bi wä dhɔriɛn dee kɛ nyɔk luny jɔk ni run nyɔk. Tëë rɛl ɛ ya mɛr kɛ ɣöö ci nuääri wä ram ci mi̱th dhɔrɛ cɛ gɔaa biɛ näk. Kä mɛ canɛ mi̱th kɛɛl kɛ ja̱ŋ kä ŋu li̱w kɔn kɛ kɛɛl ɔ. Ëë ca mɛr kɛ kɛ ruacni ci rɔ kɛɛl ɔ. So mi lot rɔɔdɛ ɛ yɛ ca mɛt. Jɛn ji̱ yom ni ji̱ Wulaŋ a buar kɛ yɛ lɔŋ mi dee yɛn a bä la ruac mi ciɛn ɛmɛ ɣöö dee ba na ko̱r kɛ rɛy nhial. Cä gɔaa kɔn mi wä kɔr ci kɔr kɔ la thuɔ̱k thilɛ nɛy ti thilɛ ciaŋ mi bi wä kɔn nhiam. Ba yɛ mɛn tämɛ ɣöö cuarɛ wä ba yɛ convince ram mi di̱i̱t rol mɛ go̱o̱r ni kuänd go̱o̱r ni ŋu. Mɛ tëë kɔn mɛ te ja̱ŋ a nyuec mɛ mi̱th kɔn dee kɔn lɛ ben kuän lɛ ben jek koc ca ja̱ŋ a tim a käp. Kä mɛ te kɔn kuän wal. Wä nɔn kɔn mɛ mi̱th kɔn wal kä thilɛ ja̱ŋ luɛl kɛ kɛ yio̱w. Ba yɛ ben jiök ɣöö cuɛ näk ja̱ŋ du mi ci käp wä naŋ ni macdɛ. Jɛn bi tëkdɛ bi luɛl kɛ 1000 US dollar. That is a lie. Impossible. A li̱w ŋu. So I will not talk much. Lɔcdä cɛ tɛth kɛ mi dee yɛn kɛ ja̱ luny yɛn kɛ däk kɛ wä. Kä ba ciɛ mot. Imagine cia nɛ bä ŋuan cia kɛ ko̱o̱t pan kɛ run waŋ. Cikɛ cop kɛ cop wä lɛ lɛ. Walɛ ɣöö ya bo̱ŋ ni ji̱ na kan yɛ bo̱ŋ yɛn ji̱ Wulaŋ. Run cam riak gan mɔr ku kɛ Wulaŋ na thɛl gan mɛ ji̱. Mi cɛ lɛ wä dɛ ga jak kɛ yɛn ga kɛl. Go̱o̱r yɛn ta̱a̱ ram. Ni ka te wut cam kɛ cɛ ji̱ ji̱ man ji̱ man ni ju cɛ lɛ wä kɛ na thɛl mi thuk wala yɛn kɛ Wulaŋ. Wala yɛn kɛ kɛn ba yam kɛn. So ji̱ ram kɛn ca nhɔk la rɔ mal nhɔk kɛn cu mislead. Cu mislead.